kanpanny pour eleksyon an Septanm, SBC i prezant ou bann progranm politik an faver bann parti politik e kandida endepandan ki pe debout dan eleksyon Lasanble Nasyonal. Ozordi nou prezant ou progranm an faver bann kandida ki pe debout dan distrik Baie Ste Anne e Beau Vallon. Tou bann pwennvi ki pou ganny eksprimen dan sa bann progranm i pwennvi sa bann kandida oubyen parti e pa neseserman pwennvi SBC. Premye progranm i pou an faver kandida ki pe debout dan distrik Baie Ste Anne pour LDS, sa se Barbara Doyers Dil-Poris. Fer Sesel pli for, fer Sesel pli zoli, met tou nou zefor, fer Sesel pli for, pli zoli. Mon apel Kitson Banane, 33 an, mon Praslin. Tou sa bann devlopman ki'n fer lo Praslin, parey sa bann sant sosyal ki la, ki'n renove, byen zoli, menm si Doyers pa ti en kandida elekte pour Praslin, me sa bann travay ki'n fer, mon ti a kontan tou dimoun i donn li sa sipor pour li antre dan Lasanble, pour donn li 5 an pour travay pour sa bann zabitan Praslin e tou dimoun. Lo semen pozitivite avek LDS. Mon kapab dir si Baie Ste Anne Praslin, mon en dimoun ki'n vreman familye ek tou zabitan, e zabitan zot laport in ouver pour mwan. Mon vreman happy, e mon konnen pour dir mon pou fer byen, akoz Baie Ste Anne i mon distrik, mon en zanfan Baie Ste Anne, e pour sa 5 an ki pe vini, mon'n pare avek mon prezidan pour nou kapab devlop li plis ankor. Mon apel Liza Dupre, mon en zenn ki sorti dan distrik Baie Ste Anne Praslin. Anba sa gouvernman LDS, nou annan bokou loportinite isi lo Praslin pour bann zenn devlope personnelman e profesyonnelman. Alors, mon pe demann zot bann zenn pour donn LDS zot sipor, donn Onorab Poris zot sipor, pour kontinyen fer Praslin bouz pli devan. Vot LDS, no turning back, kit li lanmenm. Mon apel Gervais Belize, mon reste Baie Ste Anne. Tou dimoun i konnen mon ti en aktivis US. Dan dernyen eleksyon mon ti vot pour US. E la mon pe koze pour mon dir zot vot pour Madanm Doyers, akoz sa ki'n fer pandan sa letan ki'n la Praslin. I pa ti ankor vin en manm elekte, e ler nou pou elekte li, nou pou met li la, sa ki i pou fer de fwa plis. OK? Vot pour en dimoun ki ler ou bezwen li, ou ganny li. Pa vot pour en dimoun ki letan ou pe call pour ou ganny li, in blok ou, ou bezwen al fer letour pour ou ganny li. Mon pe dir tou dimoun Baie Ste Anne, vot pour Madanm Poris pour Baie Ste Anne. Wi, pour nou war en meyer distrik. Mon apel Clément Gontier, mon vin Praslin pour en pe letan. Alor, letan ki mon Praslin, fransman, Baie Ste Anne ti preski zero, down to zero. Aktyelman, avek gouvernman LDS ki'n sanze, nou pe vwar en kantite devlopman. Ou kapab vwar nou nouvo kordgard, epi nou annan lenfrastriktir pour peser kote isi, bazar in ganny fer anba sa gouvernman LDS. Se sa vedir, si nou anvi Praslin kontinyen devlope, e sirtou Baie Ste Anne, nou bezwen vot Doyers Poris e donn Father Wavel Ramkalawan en vot konman prezidan. Nou pou kit li lanmenm, LDS Sesel. Isi Snowden, en zabitan Baie Ste Anne, anba administrasyon LDS, nou vwar pour dir ki annan konstriksyon kot nou lopital Baie Ste Anne, pour anmenn plis servis pour sa distrik e son bann zabitan e dimoun Praslin an zeneral. An plis ki sa, se nou gouvernman ki'n met sa zefor pour ekout lavwa son zabitan e reponn avek en nouvo konstriksyon. Sa gras a Madanm Doyers Poris ki pe travay san ses pour ede pour ki zabitan Praslin i ganny sa servis ki i bezwen. Lo semen pozitivite avek LDS. Mon apel Laigina Cedras. Mon reste Baie Ste Anne, Cap Samy. Mon kontan Doyers, akoz Doyers i en dimoun ki ou telefonn li, i vini, i vin war ou. Churchill pa'n pase, se bon. Churchill pa pase. Ler ou zwenn li bor lanmer, i fer monte son vid loto. Doyers i en madanm ki annan en bon leker, i pare pour ekout son dimoun. Mon pou vot pour Father, pour Madanm Poris. Lo semen pozitivite avek LDS. Frer e ser zabitan Baie Ste Anne, mwan Doyers Poris, mon en manm proporsyonnel pour LDS dan Lasanble Nasyonal. Mon'n travay vreman dir Plis ki en manm ki'n ganny elekte, mon vin kot zot ozordi pour zot donn mwan sa sipor e fer mwan vin sa manm elekte pour zot distrik, pour mon kontinyen sa travay e fer Baie Ste Anne vin pli for e pli zoli. Mersi. Fer Sesel pli for, fer Sesel pli zoli, met tou nou zefor, fer Sesel pli for, pli zoli. Ou ti pe swiv progranm an faver kandida LDS dan distrik Baie Ste Anne, Barbara Doryase-Dil Poriss. Prosen progranm i an faver kandida US dan distrik Baie Ste Anne, Churchill Patrick Gill. Pour en vre Lasanble pour Sesel, en vre Lasanble ki senser e lwayal, vre Lasanble. Mon bann frer e ser zabitan Baie Ste Anne Praslin, bonswar. Mon apel Churchill Gill e ankor enn fwa mon pe vin prezant mwan devan zot pour en lot manda. Msye Churchill lontan i la, nou konn li, nou konn tou son karakter, e nou konn tou son mantalite, e menm dan moman maler, Msye Churchill i pare pour vin vwar nou, pour li vin ed nou. Mon vwar ki Msye Gill i sa zonm ki devret reste la pour nou pandan 5 an, parski pour sa 10 an ki'n pase, in tenir for pour nou dan Lasanble malgre ti an minorite. En kantite keksoz in pase pandan sa dernyen 5 an. Tou zot soufrans, lapenn e difikilte ki zot in pas ladan anba sa gouvernman LDS, mon'n la akote zot. Sa dernyen 5 an, nou distrik in an retar avek tou bann devlopman pertinan. Ti plis en travay malis pour anpese ki mon vreman travay e debat pour sa ki bon pour mon distrik. Ki zot zabitan Baie Ste Anne, dan zot gran mazorite, ti donn mwan manda pour fer. Churchill Gill i reste sa sel zonm ki pou kapab bouz Baie Ste Anne Praslin pli lwen ki i ete. OK, actually, 5 an nou'n an retar la, me pour nou sorti dan sitiasyon la, se en vot pour Churchill Gill, en vot pour US, en vot pour Dokter Patrick Herminie, se tou ki nou bezwen. Dan tou sa trwa MNA ki sorti Praslin, zis mwan tousel ki'n annan kouraz pour challenge gouvernman. Tou sa ki mon'n esey anmenn devan, zot in senpleman bat kalot ladan. Nou distrik i napa okenn proze lakaz dan sa dernyen 5 an. Semen Pasquere pa'n zanmen konplete. En semen tre enportan pour zabitan Anse Possession, Anse Boudin, Pasquere e Zimbabwe, ki ti pou'n definitivman redwir kou transportasyon pour zabitan e letablisman touristik par preski lanmwatye. Mwan, mon en dimoun ki'n vot pour en sanzman 2020. La mon krwar mon le turning back. Akoz ler ou sorti kot ou lakour, ou bezwen tourn kot ou lakour, ou pa kapab al net. An se ki konsern kou lavi lo nou zil, gouvernman LDS pa'n fer nanryen. In kit zabitan dan zot problenm. Lopital Baie Ste Anne, parey, dan en leta deplorab. Semen dan leo Salazie, zot pa'n fer nanryen menm. I kler ki distrik Baie Ste Anne in ganny konpletman neglize. Mon pou vot pour Churchill, mon le sa sanzman. Toultan mon'n LDS mwan. Mon'n vire akoz son polisi pa bon. In dimoun tro bokou. Ziska konmela, i ankor pe. Devlopman por pasaze, en dezapwentman total. Vre plan ti konpri landrwa arive ek depar, labank, sipermarket, en biro bann lazans, biro touris, lasal konferans, food court. Nou zoli distrik in plito ganny en langar. Pa fini, fer renovasyon en laboutik, apre donn zabitan dir en kordgard. Labatwar Cap Samy, zot pe travay lo la depi 2021. Out 2025, zot ankor pe travay lo la menm. Fasilite sportif in ganny konpletman neglize. Lerozyon lakot pa'n ganny adrese depi 2021. En biro touris lo Praslin pa egziste. Mon ti en gran siporter LDS oparavan. An 2020, mon'n donn mon konfyans LDS ki ozordi zour, mon pa'n war zot fer sa sanzman ki mon ti ekspekte war zot fer. Churchill i anvi fer Praslin avans pli devan ki sa. Vi ki mon ti en siporter LDS, mon'n deside sanz mon lespri akoz bokou promes, bokou keksoz in ganny dir, me napa nanryen ki'n arive. E avek Msye Gill, pour sa 5 an ki la, mon'n obzerv li, mon'n war pour dir sa zonm ki kapab stand pour nou, pour sa lot prosen 5 an. So, donn nou vot, donn nou sipor. Baie Ste Anne i bezwen en MNA ki travay pour zabitan. Alors, kontinyen fer mwan konfyans. Vot pour mwan, Churchill Gill, pour mon travay lo sa bann keksoz ki gouvernman LDS in neglize pandan sa dernyen 5 an. Mersi. Le 27 Septanm, vot pour bann kandida United Seychelles pour en vre Lasanble pour Sesel. Mersi. Nou le en vre Lasanble pour Sesel, en vre Lasanble ki senser e lwayal. Vre Lasanble. Ou ti pe swiv progranm an faver kandida United Seychelles, US, Churchill Patrick Gill. Prosen progranm i an faver kandida Seychelles United Movement, SUM, Francis Steve Brioche. SUM, Seychelles United Movement. Annou leve, annou debout, nou pei bezwen nouvo lavwa. Zot in fer ase lamizer koze, me nou, nou dir makoki kapab rod solisyon. Nou bann zenn, nou anvi sanzman, nou anvi en lavenir ki briye parey soley bomaten. Sesel nou'n pare, nou pou met Mako dan State House san regre. Mon apel Francis Steve Brioche. Ozordi, avek tou limilite, debout devan zot konman sa nouvo kandida pour zot swa pour Baie Ste Anne Praslin. Mon la devan zot pour zot ganny sa bon swa e sa bon vizyon e sa nouvo fason fer pour nou distrik Baie Ste Anne. So, mon pe demann zot zot sipor pour vot pour mwan, pour akonpli zot rev e mon rev osi ansanm avek zot, avek tou keksoz ki pou fer, ki nou a fer li byen e nouvo, e ki nou a kapab kree sa Baie Ste Anne kot nou tou nou ti a voudre trouve, e nou tou nou ti a voudre war ki mannyer i progrese. Zabitan Baie Ste Anne, pandan sa dernyen 43 an, napa bokou gran progre ki'n arive dan nou distrik. Nou distrik ankor parey i ete 43 an pase. Mwan, mon pe vin avek en bon vizyon, en nouvo vizyon, kot i annan loportinite e prosperite pour nou tou, zenn konman vye. E mon anvi war mon distrik bouz lo en nivo kot nou tou nou ti a swete i ti ete la dan sa lannen 2026 ki nou pe antre ladan. Zabitan Baie Ste Anne, si zot met zot konfyans dan mwan e dan mon sa vot konman zot prosen MNA, mon pare pour anmenn bokou devlopman e soutenir zot dan bokou diferan proze, par egzanp konman tourizm, spor, lagrikiltir, ki bokou pa'n ganny fer dan lepase par nou predeseser. Zabitan Baie Ste Anne, si zot met sa konfyans dan mwan e elekte mwan konman zot prosen kandida, mon pare pour anmenn sa bann proze ki pa'n arive pandan nou ladministrasyon presedan, tel ki devlopman trotwar lo plato Côte d'Or ziska Côte d'Or, devlopman fasilite ti biznes, Marie-Jeanne Estate pour bann ti biznes artizanal, e bann artizan kapab devlop zot talan, e anmenmtan ganny en landrwa pour zot vann zot bann prodwi, sa pa'n arive. E nou war ki annan dan sa landrwa ozordi ler nou pas laba. Zabitan Baie Ste Anne, eski zot lavi pandan sa dernyen 10 an in amelyore? Zot in annan a zot dispozisyon de manm Lasanble ki pa'n zanmen annan konsiderasyon pour zot e pour zot byennet. Zot fason viv pa'n amelyore pandan sa dernyen 10 an. Zot de reprezantan ki ti la oparavan in dekonekte avek zot konpletman. E mwan, Francis Brioche, mon pare pour vin sa MNA ki pou konekte avek zot e anmenn zot lavwa dan Lasanble e fer sir ki bann lamannman i pase e bann sizesyon i pase, ki sa i ava amelyor zot fason viv. Lasante ki nou tou ki nou servi pour nou distrik, i pa dan en bon leta. Souvan ou tann dimoun pe konplent isi, laba, ki keksoz pa pe marse. Ki zot esper bokou letan pour zot war en spesyalis. Ki lenfrastriktir li menm pa dan bon eta. Zot in ganny fer krwar ki tou keksoz i oke. me zot in war pour zot menm ki nou sistenm lasante i pa oke. E mwan mon la pour kapab anmenn sa lavwa pour zot, ki nou sistenm lasante i ariv dan sa oter ki i sipoze ete, e ki nou tou nou a kapab zwir en bon servis lasante, e ki nou a ganny akse avek servis ase vitman, e nou pa kapab esper bokou lontan pour nou ganny akse ek de trwa servis. Mon ti a kontan tou dimoun dan Baie Sainte Anne i vot pour Francis Brioche, akoz i meyer kandida ki annan pour Baie Sainte Anne Praslin, e tou sa bann problenm ki nou pas ladan, mon krwar i meyer pour li kapab ed nou, tir nou dan sa bann problenm ki pe arive dan Sesel. Mersi. Zabitan Baie Sainte Anne, ankor enn fwa, mon met a zot latansyon ki zot in annan de MNA ki'n reprezant zot dan Lasanble. Enn ki zot war li tou le wikenn, e en lot ki'n dekonekte li konpletman avek zot. E mwan, mon'n pare pour anmenn sa sipor pour zot e pour la avek zot, vi ki mon'n en zanfan Baie Sainte Anne, mon'n grandi parmi zot, e bokou zot i konn mwan, e konn mon fanmir, e mon annan lenerzi e sa kouraz, e mon ase zenn osi, pour kapab anmenn sa sanzman pour zot Baie Sainte Anne, e sa vre lavwa ki Baie Sainte Anne ti merite. Donk mon demann zot zot sipor, e met konfyans dan mwan, pour mon kapab siport zot e anmenn sa vre sanzman pour Baie Sainte Anne. Vot pour mwan Francis Brioche, vot pour SUM. SUM, Seychelles United Movement. Annou leve, annou debout, nou pei bezwen nouvo lavwa. Zot in fer ase lamizer koze, me nou, nou dir Marco ki kapab rod solisyon. Nou bann zenn, nou anvi sanzman, nou anvi en lavenir ki briye parey soley bomaten. Sesel nou'n pare, nou pou met Marco dan State House san regre. Sete progranm an faver kandida SUM, Francis Steve Brioche. Prosen progranm i an faver kandida SPNM, Innocent Maria Marie. Pouvwar dan ou lanmen, Sesel nou tann ou, nou kritye byen. Avek SPNM, Sesel pou al byen lwen. Ser, frer, lepep Seselwa, espesyalman zabitan Baie Sainte Anne Praslin, i fer mwan gran plezir pour entrodwir avek zot nou kandida Innocent Marie. Innocent Marie reste Anse Boudin Praslin, i en manman kat zanfan, i annan gran leksperyans dan ledikasyon e in menm travay osi konman en travayer sosyal. Pouvwar dan ou lanmen, Sesel nou tann ou, nou kritye byen. Avek SPNM. Ser zabitan Baie Sainte Anne, mon apel Innocent Marie e ozordi mon'n vin devan zot avek bokou lazwa ek imilite e mon pe demann zot pour fer mwan konfyans e pour elekte mwan konman zot MNA pour reprezant zot distrik Baie Sainte Anne. Pour bann ki pa konn mwan, mon en dimoun ki'n viv, lekol e grandi lo Praslin. Mon en manman tousel, mon annan kat zanfan, mon'n travay konman en ansenyan primer e la an se moman mon pe ansenny kot lekol segonder Praslin. Mon'n osi en antreprener pour detrwa lannen e mon'n travay konman en travayer sosyal dan lakominote dan lepase pour preski 4 an. Alor, mon pa inyoran avek bann sitiasyon ek difikilte ki lamazorite dimoun dan pei pe eksperyanse. Akoz mwan menm, mon pe eksperyans menm sitiasyon avek zot. Pour sa enn eleksyon, mon'n deside debout konman en kandida avek parti SPNM. Akoz mon war bokou keksoz pe arive e bokou dimoun napa en lavwa dan Lasanble Nasyonal pour reprezant zot. Konman en MNA, mon pou annan plis pouvwar e menm dan en pli bon pozisyon pour mon kapab fer keksoz e travay pour mon pei. Petet ou pe demande, be ki mannyer mon pou fer sa? I senp, mon pou kree bann WhatsApp group pour nou distrik, mon pou enform zot lo travay Lasanble e bann diferan mosyon ki pe ganny met devan. E baze lo zot repons, la mon pou kapab vote ouswa fer bann lentervansyon kot i neseser. Mon pou osi fer li en priyorite ki nou zwenn at least en fwa par mwan dan nou sant kominoter dan distrik menm. La kot nou pou diskit bann size pertinan ki afekte nou lakominote. Pouvwar dan ou lanmen, Sesel nou tann ou lekri tre byen. Avek SPNM, Sesel pou al byen lwen. Mon pou siperviz byen bann travay ki gouvernman pe fer lo Praslin e sizer lezot landrwa ki bezwen amelyore. Kot i annan konsern regarding zot saler, mon pou ensiste ki tou dimoun i benefisye avek logmantasyon, ki swa prive ouswa dan gouvernman. E ki letan pei pe fer byen, sa benefis i ganny partaze ek tou son sitwayen. Mon pou osi fer propozisyon ki 13yenm mwan saler i vin otomatik e ki nou bann pansyonner osi, zot pansyon i ganny ogmante pour ki i permet zot viv dan konfor e dinyite dan zot vye zour. Mon pou osi ensiste ki nou sitwayen Seselwa i ganny priyorite dan son pei, sirtou letan i pe rod en travay. Pour bann paran ek lezot dimoun ki pe vwar li difisil pour fer de bout zwenn, la nou pe demande pour reentrodwir sa progranm cottage industry, kot dimoun i kapab fer bann pti biznes kot lakour e vann, kot an retour la zot ganny en larzan, dan plas bezwen al rod en license ek gouvernman. Pouvwar dan ou lanmen, Sesel nou tann ou lekri tre byen. Avek SPNM. E nou pou fer leneseser pour fer sir dan bidze larzan i annan enkli tou le lannen pour fer plis danm ek basen atraver Sesel, pour ki nou pep i kapab enjoy sa bon delo larivyer ki nou gannyen an abondans. I pa akseptab ki nou bezwen bwar delo desalinasyon kan nou'n ganny beni avek delo natirel. Mon pou osi ensiste ki avan nou anmenn sanzman ek reform dan ledikasyon, nou bezwen revwar teachers scheme ek servis e fer sa travay reganny son valer. I ler pour nou aret dir avek travayer Seselwa ki zot travay i en travay nob e ki zot devret aret get zis saler, aret mazin zis larzan. Akoz letan zot bezwen pran en loan, letan zot bezwen aste propriyete, se sa saler ki labank i kalkil sa loan lo la. Menm gouvernman letan i pou asiste ou, i get ou saler. Alor, annou get dan welfare tou dimoun e aret mazin zis nou lekor. Si mon kontinyen koze, letan pa pou ase, me mon asir zot ki mon pou travay pour mon distrik e mon pou koze menm kan i neseser san okenn lafreyer. Alor, vot pour mwan, vot pour Innocente, vot Innocente pour distrik Baie Ste Anne. Mersi. Vot Innocente Marie, vot SPNM. Pouvwar dan ou lanmen, Sesel nou tann ou lekri tre byen. Avek SPNM, Sesel pou al byen lwen. Sa ti progranm an faver kandida SPNM, Innocente Maria Marie. Prosen progranm se kandida ki pe debout pour MLS dan distrik Baie Ste Anne, sa se Baladine Padayachy. Bonswar, mon bann ser, frer, zabitan Baie Ste Anne Praslin. Ozordi, mon'n vin devan zot pour mon dir zot mersi bokou pour zot sipor ki zot in donn mwan avek zot endorsement pour mon kapab reprezant zot dan Lasanble Nasyonal. Pandan sa 5 an, mon pa'n war bokou keksoz in ganny fer dan nou distrik. Mon pa bezwen dir bokou lo mwan akoz mon en zanfan lakour pour Baie Ste Anne Praslin. Mon bann zanmi ki'n lekol ansanm ek mwan, mon bann fanmir kot mon'n grandi, nou tou nou lanmenm. Dan mon letan ki mon'n fer door to door dan mon distrik, ki mannyer bann dimoun pe koz ek mwan, mon realize ki bokou keksoz ti kapab ganny fer, me selman pa'n ganny fer. E mwan osi, mon war i vre, bokou keksoz dan distrik Baie Ste Anne Praslin i ankor parey mon ti war 5 an pase. Vi ki nou en zil tourizm, nou ti devret annan bann keksoz ki atrakte nou touris ki vin kot nou. Me ki nou war, sa lazwa de viv nepli egziste. Akoz bann presyon ki dimoun i gannyen, bann sitiasyon ki dimoun i pas ladan, Menm pour zanfan lekol, ler zot al lekol bomaten, zot napa en bus stop ki zot kapab kasyet lapli. Akoz ou war i ekri bus stop lo kolta, me selman ou pa war en bus stop. Si zanfan lekol ouswa zabitan Baie Ste Anne, zot pa ariv aler dan zot travay, zot ganny problenm. Akoz ki ziska ozordi, tou sa bann landrwa ki Baie Ste Anne Praslin, nou annan zis serten landrwa ki annan bus stop, me selman laplipar landrwa napa en bus shelter. Zis lo kolta ki ou war bus stop. Touris i vin lo nou zil, zot depanse pour zot pas zot letan byen. Me nou, i nou responsabilite pour nou donn zot sa fasilite pour zot kapab enjoy zot letan vakans. Menm ler ou pe get Côte d'Or, nou annan en bazar ki vreman deplorab, ki ti ava annan en toilet obor la, menm bann peser avek touris ti kapab servi. Mwan, fransman, si mon ganny elekte, premye mwan mon pou fer sir sa bazar i ganny repare, i annan delo pour bann peser servi, pour netway pwason, pour netway zot landrwa ler zot in fini servi bazar, e osi en fasilite toilet pour bann peser ouswa touris kapab servi. Sitiasyon sa bazar pandan 10 an i ankor parey. Fransman, mon pa konnen, pandan sa 10 an, ouswa pandan sa 5 an, eski bann dimoun ki'n ganny reprezante, zot pa'n war sa? E mwan, mon'n war sa, e osi mon pe gete, i annan en labank zis obor la, si en touris ouswa en zabitan i sorti labank, kekfwa i lo son telefonn, i mars kote isi pour li al rod pwason, i kapab tonm dan sa trou kot i pou ganny bokou dimal. En lot keksoz ki mon ti le koz lo la, se semen Salazie avek semen Anse La Blague. Depi dernyen eleksyon mon ti koz lo la, apre 5 an, mon war sa de semen pa ankor fini ganny fer. E mwan mon asire, si mon ganny elekte, mon pou fer sir sa de semen i fini avan mon manda i fini. Dan nou distrik, lo kote Anse Boudin, bann zabitan, zot ganny difikilte pour anmenn zot zanfan lekol ouswa dan daycare avan zot al travay. E mwan mon pou fer sir, mon pou travay dir pour mwan transfer sa community centre Anse Boudin pour vin en daycare centre. Alors, pour nou fer zot lavi pli fasil, nou ava ouver en daycare centre pour zot kapab anmenn zot zanfan la avan zot al travay. Mon konsantrasyon se lo bokou bann zabitan ki'n ganny kit deryer. Bann sportsman ki'n ganny kit ater, mon pou donn zot loportinite pour zot kapab konmans train ankor bann zanfan pour zot kapab al pli devan. Mwan, konman zabitan Baie Ste Anne Praslin, mon'n viv ansanm ek zot, mon konn zot soufrans, mon pou travay pour zot san okenn afilyasyon politik. Senserman, mon pou deservi tou mon bann zabitan Baie Ste Anne Praslin. Si zot elekte mwan, mon fer sir ki mon akey tou bann zabitan Praslin dan mon lofis pour mwan kapab rezoud zot problenm. Donn mwan zot konfyans pour mwan anmenn nou distrik dan en nouvo direksyon pozitiv. Mersi. Ti pe swiv progranm an faver kandida MLS, Balladine Padayachy, pour distrik Baie Ste Anne Praslin. Sa ti en seri progranm an faver bann kandida ki pe debout dan distrik Baie Ste Anne pour prosen eleksyon Lasanble Nasyonal. Tou pwennvi ki'n ganny eksprimen dan sa bann progranm i pwennvi sa parti politik oubyen sa kandida li menm e non pa neseserman pwennvi SBC. Prosen seri progranm i an faver bann kandida ki pe debout dan distrik Beau Vallon. Premye entervenan i sorti dan parti Laliberte e sa se Philippe Jean-Baptiste. Ini ansanm, nou zoli nasyon. Annou debout ansanm, konman en nasyon beni. Ralye pour laliberte, met lanmen ansanm pour laliberte. Annou danse pour laliberte, annou selebre pour laliberte. Zabitan Beau Vallon, bonswar. Isi Philippe Jean-Baptiste, reprezantan Parti Laliberte, ki pe vin devan zot, ki pe vin montre zot enn de bann defi ki annan dan distrik Beau Vallon. Depi ler sa eleksyon in konmanse, nou'n tann kit li lanmenm, no turning back. Be kit li lanmenm, no turning back, ki fason ki nou pou kit en dimoun, kit li lanmenm, no turning back, ki Lenyol dan Gala i annan en sitiasyon ki en pe grav. Kot sa bann lakaz bann dimoun emergency, ki mannyer sa bann dimoun i kapab fer pour zot antre dan zot lakaz? Ki zot menm zot, zot napa en peron pour zot antre dan zot lakaz. Eski sa, li menm li kit li lanmenm, no turning back, ki nou pe koz lo la? Kit li lanmenm, no turning back, nou'n donn konfyans en boug 5 an dan Lasanble, e zabitan Villa Pascal, zot bann zanfan napa en landrwa pour zwe. La mon pe fer mon pipi lo la Pti Laplenn. Mon pe fer mon pipi lo la Pti Laplenn. E zabitan Villa Pascal pe demande si zot pa kapab ganny en pti landrwa ki la pour fer en pti laplenn pour zot bann manrmay zwe lo la, dan plas zwe lo semen kot loto pou tap zot. Kit li lanmenm, no turning back, ki nou tann dir, vot pour zot, donn zot ankor en konfyans, ki ler en zabitan i call ou pour demann ou en asistans, ou ekrir en gran paz lo Messenger, ou maltret sa dimoun, e ou dir ek sa dimoun, mwan, mwan menm, mon pa'n dir ou vot pour mwan. Ki mannyer ou pa'n dir sa dimoun vot pour ou, selman la ou ankor pe demann 5 an? Non, zabitan Beau Vallon, nou pa pou kapab kontinyen koumsa. Ki mon pe dir zot, la sa eleksyon ki pe vini, vot pour en kandidatir ki kapab annan lafors, kouraz pour donn zot e anmenn zot bann parol devan. Kit li lanmenm, no turning back, Pascal Vilaz, problenm dan pli. Kit li lanmenm, no turning back, Mare Anglaise, problenm in deborde. Zabitan, problenm. En msye in ganny bloke son semen devan, in ganny bloke semen lot kote, i dir in ekrir sa, in ekrir sa MNA, sa MNA pa kapab donn li en larepons. Zabitan, mon pe vin devan zot, mon Philippe Jean Baptiste. Mon pe demann zot, demann Bondye Papa pour kler zot dan sa eleksyon, pour zot kapab vot pour en kandidatir ki kapab anmenn zot bann problenm devan. Annou pa fer sa fot pour donn sa bann dimoun ankor 5 an, pour zot vin fer playground dan Lasanble, pour zot koz zis lo 43 an. Mwan, mon laz ki mon annan, ki mon konnen dan 43 an? Ki ou'n fer pour mwan, ki ou'n fer pour mon zenerasyon? Ki ou'n fer pour sa graduate Beau Vallon ki'n vin tap ou laport? Non, nou pa pou kapab kit ou lanmenm. Nou pa pou kapab no turning back. Mwan, mon pe dir zabitan Beau Vallon, vot pour Philippe Jean Baptiste Beau Vallon, vot pour en sanzman, e vot pour Parti Laliberte. Mersi bokou. Ini ansanm, nou zoli nasyon. Annou debout ansanm, konman en nasyon beni. Ralye pour laliberte, met lanmen ansanm pour laliberte. Annou danse pour laliberte, annou selebre pour laliberte. Ou ti pe swiv progranm an faver kandida Laliberte ki pe debout dan distrik Beau Vallon, Philippe Jean Baptiste. Prosen progranm i an faver kandida LNS, Gilles Ernesto James Léonie Valenti. Lalyans Nouvo Sesel, en parti ki pou get malere. Zabitan Beau Vallon, mon non i Ernesto Léonie, mon kandida pour distrik Beau Vallon pour Lalyans Nouvo Sesel. Lalyans Nouvo Sesel. Mon konpran Berjaya in ganny vann avek menm Arab ki annan Fisherman's Cove Hotel avek Story Hotel. Dan laplipar bann pei lemonn, en gouvernman pa ti pou zanmen lese ki en menm envestiser i annan laplipar en lans dan en pei. Mon krwar tou gouvernman ki responsab pa ti pou zanmen permet sa arive. Gouvernman pe ankouraz ankor lotel pour vin Sesel, me selman anmenmtan nou napa plis touris pour ranpli sa bann lasanm. Sa bann gro lotel, zot annan resours pour zot fer marketing enternasyonal pour fer vini touris kot zot. Me tou sa bann guest house ki la partou, Mahé, Praslin, La Digue, zot napa sa resours pour compete ek sa bann lotel. Ler ou annan en gouvernman, i sipoze pran kontrol, i sipoze planifye, i sipoze defann lentere sa Seselwa. Be ler ou les antre sa bann gro lotel avan garanti ki ou bann guest house, ki ou bann lotel Seselwa pou ganny ase touris, ou pa sipoze vini ouver laport pour en gro lotel zis koumsa. Avan ou garanti sa ki ou bezwen pour lepep Seselwa. E apre, ouver laport pour larestan. Gouvernman i sipoze vey lentere Seselwa avan. Si nou annan ase touris pour ranpli bann guest house Seselwa, la nou kapab koze pour fer vini ankor plis touris pour ranpli bann lotel ki pe vini. Me ou pa kapab, ler ou napa ase touris pour ranpli bann guest house Seselwa, vini ouver nouvo lotel ki pe al pran sa bann lespas ki sa bann guest house i bezwen. Prezan, eski anmenn ankor lotel Beau Vallon ki pou saturate nou lespas, e sa solisyon ki nou bezwen pour Beau Vallon? Oubyen pa ti pou fer plis sans si nou ti devlope bann diferan aktivite, bann diferan restoran, bann diferan bar, bann diferan lezot kalite aktivite ki nou kapab fer antour nou lans pour kree sa ki apel diversifikasyon lekonomi dan Beau Vallon? Lotel i pa sel solisyon ki annan. Wi, lotel i pou anmenn touris, be i pou anmenn touris pour en lotel, be pou tir touris dan en guest house. Prezan, eski sa i sa vre solisyon ki nou pe rode pour Beau Vallon? Lalyans Nouvo Sesel, en parti ki pou get malere. Depi letan Danny Faure, mon konpran i annan en proze pour fer en footpath dan sa lans antye. Sa i en proze ki vreman neseser pour Beau Vallon, akoz ler touris ek Seselwa pe marse, zot an danze. La mon'n war ki apre 4 an edmi, zot finalman, zot in realize ki nou bezwen fer en footpath. Kanmenm sa proze ti deza egziste depi avan, i pa'n zanmen ganny enplimante. Eski nou pou esper ankor en lot 4 an edmi pour ganny lot pti bout? Si nou annan resours pour nou al war Lepap avek en delegasyon antye, sa i vedir nou annan resours pour fer en footpath isi Beau Vallon ki nou bezwen depi lontan. Ou eski ler nou sipoze envesti dan lepep, nou napa resours, be ler nou pe envesti lo bann politisyen, i annan resours? Beau Vallon i en lans ki tou lepep i servi, i nou trezor sa. Laba devan, i annan en rezyon apepre 15 kilomet kare, zot anvi servi pour fish farming. Mon realize klerman ki sa bann dimoun dan gouvernman ki pe pran bann key decisions, zot pa vreman okouran ki savedir fish farming. Zot pe war petet sa lentansyon larzan, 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 me zot pa pe realize bann problenm ki vin avek. En laferm pwason, i annan plizyer konponan ki ou bezwen konsidere, spesyalman dan en labe parey Beau Vallon. Ler ou annan plizyer kantite pwason dan en landrwa, dan menm landrwa, i pou atrakte osi bann predators, parey bann reken, ou parey lezot kalite predators ki pou vin dan nou labe, ki sa anmenmtan pou afekte nou tourism. Ki pou arive ler nou pou konmans war reken pe float partou la dan nou lans, tou touris pou sorti pou kit delo. Eski zot pou kontinyen vini si nou konmans ganny bann reken, bann predators isi? Non. Zot pa pou kontinyen vini. Nou menm, nou pa pou anvi antre dan sa lans. La nou annan tou bann zabitan Sesel avek bann touris, zot kontan servi zot jet ski, zot kontan servi zot water sports partou la. Me zot pa pou kapab antre dan sa manman lespas 15 kilomet kare ki zot anvi kite pour fish farming. Le 27 Septanm, Sesel i annan loportinite ki'n arive pour premye fwa dan nou listwar. Nou annan plizyer opsyon. Mazorite Seselwa ti anvi en sanzman. La, nou annan sa loportinite pour fer sa sanzman. Avan nou ti napa plizyer opsyon. Ti annan zis enn ou lot. Be la nou annan. So silvouple, lepep Seselwa, annou fer li. E mon espere ki nenport ki dimoun ki ganny sa plas dan Lasanble Nasyonal, i vreman travay pour sa pep ki vreman i bezwen nou. Lalyans Nouvo Sesel, en parti ki pou get malere. Sa ti progranm an faver kandida LNS, Gilles Ernesto James Leone Valenti. Prosen progranm i an faver kandida LDS, John Michel Hoareau. Fer Sesel pli for, fer Sesel pli zoli, met tou nou zefor, fer Sesel pli for, pli zoli. Mon apel Chris Hoareau, en zabitan Beau Vallon. John i en zonm konpetan, e i entelizan, e i annan bon lekout, e i en zonm brav. Tou bann bon valer ki en kandida i devret posede pour fer devlop nou distrik Beau Vallon anver prosperite e progre. Beau Vallon i fyer pour annan John Hoareau konman nou kandida. Le 27 Septanm, ler nou desann, nou pou kit li la menm, LDS Sesel. Lo semen pozitivite avek LDS. Ser, frer, zabitan Beau Vallon, dan nou distrik nou'n eksperyans bokou sikse, bokou devlopman pandan sa dernyen 5 an. Nou'n fer sa zoli proze Bazar Labrin, ki'n fer ki ozordi plis ki 40 fanmir i kapab ganny en bouse manze atraver lavant bann keksoz ki zot pe vann lo bor lanmer. Dan bann soudistrik parey si nou get La Batie, nou pe fer devlopman semen, nou pe ouver en nouvo semen dan Kann. Si nou get osi dan Pascal Vilaz, nou'n remet sirfas koltar lo plizyer bann pti semen, ki fer ki bann dimoun i kapab ariv kot zot pli byen. Dan Beau Vallon Santral, nou annan en propozisyon pour nou fer en bypass kot Courtyard, pour ki bann trafik ki sorti anvil i a kapab desann Bel Ombre san bezwen blok trafik. Tousala se bann solisyon ki nou pe anmennen pour retir konzesyon lo semen Beau Vallon. Mon apel Cécile Pierre, sorti distrik Beau Vallon. Pour sa eleksyon ki la devan nou, le 27 Septanm, mon demann tou bann dimoun Beau Vallon ralye deryer Sir John. Akoz Sir John i enn sa kandida pli meyer ki mon war parmi tou bann lezot. Alor, mon demann tou dimoun vot pour Sir John, nou pou kit li la menm, akoz in konmans sa travay e nou bezwen les li kontinyen dan sa travay ki'n fer. LDS Sesel, nou pou kit li la menm. Beau Vallon, nou'n eksperyans bokou devlopman osi lo beachfront area. Malgre bokou defi e rezistans lo konmansman, Beau Vallon nou'n nobou kapab fer sa seawall. Ozordi zour, sa bann miray ki nou'n fer, i pe redonn sa labote natirel sa lans. Mon apel Alan Fred. Mon'n touzour dan Beau Vallon, mon'n touzour siport John Hoareau. Nou'n fer kanpanny ansanm, nou'n mars ansanm. E tou sa ki John i fer, tou sa ki John i dir, i marse, i reziste. John pa koz manti, John i koz konmsi en dimoun ki brav. Sa ki promet nou, nou'n gannyen. Nou ankor pe gannyen, parey in fer sa Peace Park. I annan semen pe fer, desann dan La Flite. Plis i annan sewage pe ganny fer, bus stop, en kantite ankor. I pa pou fini fer, fodre ki nou kit li la menm. Akoz i en zonm ki travay dan Beau Vallon. Kit li la menm, pa zanmen les tonbe. Avek LDS, lo semen pozitivite avek LDS. Mon apel Sandra Mazoki e as en aktivis pour LDS, mon pe lans en lapel ek tou mon bann frer ek ser Beau Vallon pour donn sa vot nou Onorab John Hoareau. Akoz nou war pour nou menm ki mannyer nou distrik in bouz pli devan. Kantmenm ti annan bann defi tel ki COVID, lager, nou distrik pa'n reste deryer, nou'n bouze. E an plis, mon anvi demann bann zenn, bann first time voters, pour donn zot vot Onorab John, akoz personn pa pou al reste anba pon apre le 27 Septanm. Mon demann zot pour anbark ek nou lo sa navir LDS, nou pa pou zanmen les tonbe. John Hoareau, kit li la menm. Lo semen pozitivite avek LDS. Levidans travay dir ek bokou progre ki nou'n fer dan Beau Vallon i kler. Ansanm nou'n akonpli bokou, me i reste serten travay ki pankor terminen. Le 27 Septanm, mon demann zot pour ralye deryer mwan, ralye deryer LDS, pour nou kapab anmenn nou distrik bokou pli devan. Ansanm nou kapab fer li. Fer Sesel pli for, fer Sesel pli zoli, met tou nou zefor, fer Sesel pli for, pli zoli. Sa ti progranm an faver kandida Linyon Demokratik Seselwa, John Michel Hoareau pour distrik Beau Vallon. Prosen progranm i an faver kandida US dan distrik Beau Vallon, Josie Ita Michaud-Payet. Pour en vre Lasanble pour Sesel, en vre Lasanble ki senser e lwayal. Beau Vallon, mon zoli distrik adopte, en landrwa avek bokou listwar, bokou lanmour, bokou zwa de viv avek rev. Mon apel Josie Michaud Payet. Ser zabitan Beau Vallon, pandan sa bann dernyen lannen, nou zoli Beau Vallon in malerezman deklinen. In pran en lapant lapovrete e bokou dimoun in ganny kit deryer lo semen progre. Mon pe esper sa zour ki mon sipor mon pou donn Miss Josie Michaud pour Beau Vallon. Me apre, Dokter Patrick Herminie pou diriz nou pei. Mon pe koz pour ou sa pti biznes ki'n fermen akoz en gro loan pour ou repeye. Pour ou sa fanmir ki pe lite pour pey bil e fer de bout zwenn. Pour ou sa zenn ki pa ganny sans travay menm si ou kalifye akoz travayer etranze in pas avan ou. Pour ou sa zenn koup ki pa pe konnen kote pou ganny sa 1.2 milyon roupi pour aste ou pti bout later. E mwan, mon'n deside pour donn mon vot Dokter Patrick Herminie avek Miss Josie Michaud Payet pour Beau Vallon, parski mon konnen ki Miss Josie i sa fanm ki odasyez, annan karakter e annan determinasyon, ki pou kapab inifye nou Beau Vallon, elev li. Pour ou sa vyeyar ki pe vers ou larm toulezour akoz ou pa kalifye pour en carer, menm si ou'n travay tou ou lavi pour devlop ou pei. Mon demann tou dimoun Beau Vallon pour vot pour Dokter Herminie, vot pour Josie, pour zot travay ansanm. Pour sa manman avek en zanfan malad oubyen dezabilite ki pa kapab finans son lakour akoz dokter in kondann son zanfan, me lasistans sosyal i vin lo torti. Fer mwan konfyans pour koz pour ou. En vot pour Josie avek Dokter Herminie i en vot pour mon zanfan. Mon pou donn mon sipor Miss Josie. Mon krwar i en bon kandida pour Beau Vallon. I pou fer bon travay. Mon'n abit a Beau Vallon 36 an. Mon'n vwar tou sa ki'n vini, pase kot nou. E mon konn Josie en pe letan. Mon donn li mon full sipor. Pandan 4 an, nou'n ferm nou lespas rekreasyonnel bor lanmer ki ti leker e pou nou distrik, kot nou ti fyer pour nou demontre nou kiltir avek nou bann viziter lokal konm enternasyonal. Zot in touy nou kiltir, me mon promet zot ki anba mon direksyon, leko nou zoli moutya pou rezonnen anouvo dan nou distrik. Madanm Freminot, la eleksyon, ou pare pour vote ou? Be koman non? Be zot. Be mon taler menm la. Mon pe esper li menm. Nou pou fer nou mye pour retourn nou bann zonm dan metye peser ki malerezman pe disparet dan Beau Vallon. Mon konn ou lapenn, Beau Vallon. Ou sa manman ki leve dormi dan lasoufrans, enkapab pour sov ou fiy e ou garson ki'n viktim drog e lalkol. Ansanm, nou pou rod fason pour esey soulaz ou soufrans. Mon krwar Miss Josie sa meyer kandida pour Beau Vallon, akoz en dimoun ki konpran byen dimoun, i enterakte byen avek tou dimoun, tou kous kominote. Be Junior, be mon byen kontan mon war ou'n anrezistre pour vote. Wi, akoz mon fyer pour mon vot pour ou. Akoz ou ki pou ed nou dan Beau Vallon. Pour ou sa biznes ki pe soufer avek enkonsistans, travayer ki pa rann lapel dan travay akoz i pa'n kapab tir son malad. Premyerman, son karyer konman en zournalis in permet li pour li ganny konnesans dan en gran kantite domenn. E Josie i en dimoun ki tre friendly, ki bokou dimoun i konn li, e i en vre profesyonnel. E mon konfyan pour dir i senpleman the only swa pour Beau Vallon. Parey ki pandan plizyer deseni, ou ti akey mwan dan ou salon atraver ou radyo e televizyon. Ou ti met konfyans dan mwan pour dir laverite, pour lager pour lazistis e pour reste lo sa ki drwat. Sa menm lavwa pe vin koz pour ou dan nou Lasanble Nasyonal. Mon pe vin okontrer travay akote zot e ansanm nou a prospere ver en meyer lavenir, an fanmir e an kominote. En vot pour mwan i en vot pour ou e lavenir ou zanfan. Zour eleksyon, debout avek mwan, Josie Michaud Payet. Vot pour United Seychelles. Sel semen pour lasante, rekonsilyasyon e progre. Ansanm, nou a remet lafyerte dan nou Beau Vallon. Le 27 Septanm, vot pour bann kandida United Seychelles pour en vre Lasanble pour Sesel. Mersi. Pour en vre Lasanble pour Sesel, en vre Lasanble ki senser e lwayal. Vre la ti progranm an faver kandida US, Josie Ita Michaud-Payet. Prosen entervenan se kandida ki pe debout pour SUM dan distrik Beau Vallon, Berticia Shafia Elena Barra. SUM, Seychelles United Movement. Annou leve, annou debout, nou pei bezwen nouvo lavwa. Zot in fer ase lamizer koze, me nou, nou dir makoki kapab rod solisyon. Nou bann zenn, nou anvi sanzman, nou anvi en lavenir ki briye parey soley bomaten. Sesel nou'n pare, nou pou met Mako dan State House san regre. Ser, frer, zabitan Beau Vallon, mon apel Berticia Barra, lekol e grandi Beau Vallon parmi zot. En loner ozordi pour debout konman sa kandida anba parti SUM pour vin reprezant zot dan Lasanble Nasyonal 2025. Frer, ser, zabitan, pandan 10 an nou ganny promet tro bokou keksoz ki pa'n ganny delivre. Tou sa ki bann promes in ganny anvole dan divan. Par egzanp, bann vye flat Pascal Village ti seval batay pour John Hoareau ganny eleksyon. Me apre 10 an, nanryen pa'n akonpli e lakaz pe deteryore, zabitan pa kapab reste dan sa lakaz. Mwan, konman zot kandida, mon pe promet zot ki mon pou pas mosyon e mon pou delivre pour kapab fer flat pour zot zabitan santi zot konfortab pour reste dan lakaz Pascal Village. Zabitan Nouvelle Vallée, ler mon'n fer mon door to door, zot in dir mwan ki zot annan problenm bis. Zot in met zot konsern avek John Hoareau pandan 10 an e nanryen pa'n ganny fer. Si zot elekte mwan konman sa kandida, mon pou koz avek SPTC pour nou kapab asire ki zot kapab ganny bis pour deservi zot dan zot soudistrik. Nou konnen ki laplenn pe al fer devlopman lo la. Me si zot elekte mwan konman zot kandida dan Lasanble Nasyonal, mon fer sir ki laplenn pou reste pour zabitan Leniol dan Gala. Bann zabitan Beau Vallon, nou tou nou konnen ki kou lavi in tous lesyel. Me anba parti SUM avek mwan konman zot kandida, nou pou rearanz lekonomi e fer keksoz vin pli meyer pour ou zabitan dan Beau Vallon. Zabitan Beau Vallon, ler mon'n fer mon door to door, mon'n rankontre bann zofisye lapolis. Vi ki Beau Vallon nou annan en kordgard, e konsern ki mon'n gannyen ek sa bann zofisye, zot saler pa ase, zot pa pe ganny valorize e zot napa ase zouti pour zot travay avek. Mwan konman sa kandida ki pe debout pour Beau Vallon, mon'n pare pour siport zot e pas lalwa dan Lasanble pour zot benefis. Zabitan Beau Vallon, mon isi kot ex-Jean Guel, sa bann flat ki'n ganny fer 5 an pase. Me 5 an apre, flat pe deteryore, landrwa pa pe ganny maintain, nou annan problenm drenaz, nou annan problenm basen koule. So, mon pare konman sa kandida pour anmenn kestyon devan lotorite konsernen pour flat ex-Jean Guel ganny maintain parey sipoze. Ser, frer, zabitan Beau Vallon, ler in sonnen. Annou repran nou pei, annou repran nou distrik anba parti SUM e vot pour mwan konman zot kandida pour nou ganny en meyer lavenir pour Beau Vallon e pour nou pei. Alor, fer mwan konfyans, le 27 Septanm 2025, vot pour Berticia Barra e vot pour Msye Marco Francis konman Prezidan pour lavenir nou pei. SUM, Seychelles United Movement. Annou leve, annou debout, nou pei bezwen nouvo lavwa. Zot in fer ase lamizer koze, me nou, nou dir makoki kapab rod solisyon. Nou bann zenn, nou anvi sanzman, nou anvi en lavenir ki briye parey soley bomaten. Sesel nou'n pare, nou pou met Mako dan State House san regre. Sa ti progranm an faver kandida SUM, Berticia Safia Elena Barra. Prosen progranm i an faver kandida MLS, Keith Hubert Garvin André. Zabitan Beau Vallon e tou dimoun alekout, bonswar. Pour mon vin devan e reprezant mon distrik e mon pei, se pa en keksoz ki mon fer sak fwa lavey eleksyon, me plito en keksoz ki vin natirel dan mwan pour debout pour keksoz ki mon krwar i byen. Annou ansanm fer en pti parkour dan mon lavi konman en zenn patriyot Seselwa. Mon apel Keith Andre, e mon en peser par profesyon. E pandan sa dernyen 25 an, mon'n travay konman en kaptenn bato. Mon parkour ti konmanse an 2013, ler mon ti zwenn Lasosyasyon Peser. Mon pe sey rod solisyon mon tousel. Mon ti rekonnet pour dir pli fasil pour trouv solisyon ansanm ek en group, rather than mon tousel e tourn an ron. An 2015, mon ti vin premye chairman Lafederasyon Losean Endyen ki regroup bann peser sorti dan senk zil Losean Endyen, sa i Sesel, Moris, Komor, Madagaskar e La Réunion. E se avek sa menm federasyon, konman son chairman, ki mon ti drafte e prezant en bidze avek Labank Mondyal pour rod finansman, kot nou ti secure en finansman 2.5 milyon dolar pour fer nou bann aktivite pour sa federasyon dan zone. An 2016, mon ti lead en lamars par bann peser ver Lasanble Nasyonal, kot nou ti demande ki en mosyon ki ti pe ganny anmennen vizavi pour revwar konsesyon ki sekter lapes i gannyen, i ganny zet deor. E sa ti abouti. Mon'n fer en pake travay dan larezyon e dan bann pei etranze. Kot mon ganny rekonnet par bokou lorganizasyon enternasyonal. E se pour sa ki an 2017, mon ti ganny mete lo komite egzekitif Konfederasyon Afriken pour Lapes, ki regroup 27 pei Lafrik. E an 2018, mon ti osi vin en manm komite egzekitif en lorganizasyon ki baze a Bruxelles, ki apel CFFA, Coalition for Fair Fishing Agreements, kot zot ti donn mwan loportinite envit mwan dan Parlman Eropeen an 2019, kot mon ti al fer en deklarasyon kont lafason ki gouvernman Sesel ti negosye lakor lapes avek Linyon Eropeen. An 2020, mon ti prezant mon lekor konman en kandida endepandan pour Beau Vallon, kot mon ti fer en deklarasyon e demann ek Seselwa ki ti swaf pour sanzman, me pour fer sa sanzman tout an gardan pouvwar dan lanmen Seselwa. E ozordi, 5 an pli tar, mon asire pour dir ou'n konpran egzakteman ki mon ti pe dir ou sa zour la. Mon'n kontinyen partisipe dan plizyer forum dan Sesel e an deor Sesel. E dan Sesel, mon'n ganny envite plizyer fwa pour partisip dan bann deba televize, tel ki progranm Lopinyon, Tet a Tet e Bonzour Sesel, kot mon'n adres plizyer size pertinan, tel ki laz retret, 10th Amendment, hate speech, taks lanvironnman, LGBTQ, e plizyer lezot ankor. An 2023, pandan ki mon ti fer en workshop dan en gran pei Lafrik, son bann reprezantan ti apros mwan e demann mwan pour mwan vin zot konsil onorer Sesel pour reprezant zot pei. Me malerezman, de trwa mwan apre, zot ti enform mwan ki mon gouvernman in demann zot pour rod en lot dimoun, apard mwan Keith Andre, pour met dan sa pos. Petet kestyon mon demande, se ki mon krim konman en zanfan Sesel? Me selman sa pa'n zanmen fatig mwan. Mon'n kontinyen travay, mon'n fer plizyer proze pour UNDP, an deor Sesel e osi dan Sesel. E ozordi, mon pe prezant mwan devan zot. E se mwan, Keith Andre, ki ti lans lapel pour dir i annan en proze akwakiltir ki pe al ganny fer zis an deor lakot Beau Vallon, ki pou kapab annan gro lenpak negatif, non selman pour bann lespes maren ki trouve dan sa zone, me osi pour bann biznes tourizm, me osi pour bann biznes ki depan lo tourizm e lapes pour zot sirviv. Donk, le 27 Septanm, ler ou desann pour al vote, vot pour en kandida ki enparsyal, vot pour en kandida ki pou kapab reprezant e travay avek nenport ki dimoun, san regardan son kouler politik. Vot konman bann patriyot. Demontre ki Beau Vallon i en distrik ki'n atenn matirite politik. Annou al fer listwar ansanm. Mon remersi zot pour ekout mwan e kont lo zot pour vot pour meyer kandida. Mersi. Ou ti pe swiv progranm an faver kandida MLS, Keith Hubert Garvin Andre pour Beau Vallon. Sa ti en seri progranm an faver bann kandida ki pe debout dan distrik Beau Vallon pour prosen eleksyon Lasanble Nasyonal. Tou pwennvi ki ganny eksprimen dan sa bann progranm i pwennvi sa bann parti politik oubyen sa kandida li menm, e non pa neseserman pwennvi SBC. Prosen progranm demen pou an faver bann kandida ki pe debout pour eleksyon Lasanble Nasyonal dan distrik Bel Air e Bel Ombre.